Rov qab tsaus ntuj lawm na, peb rov qab tua ib tug nyuj los dua na. Tam sim no sawv tag tom pib tsib tug tsuas nqaij os. Yuav lais li cas los muaj tag li. Tag kis no sawv ntxov noj ib tug, tsaus ntuj noj ib tug. Dab tsi, dab tsi koj tso tsev na? Pear, hom pear dab tsi, nkauj hom, pear parley as. Cov me me quav luaj ob tug tes, parley, parley. Dab tsi, cov kaum tawm phav tsi koj? Ub, cov no ib tug 5000 ho ne, ib phav. Yog, ces aib poj niam tsis nrog aib nyob kiag li lawm. Yog aib muaj txij rau xya tus tab sis aib tsis pub poj niam lawm. Tsis paub lawm. Tsis paub lawm hais. Lawv twb muag Facebook ne, xob laim, xob laim lawv twb muag Facebook. Yes. Kuv has lus Hmoob rau Sky os, tsis xav xav Sky puas paub, Sky li Sky. Sky, Sky li Sky. Ua cas kuv hnov tsw, kuv hnov koj tsw tag npaum los koj tseem hnov kuv tus ntxhab tshaj hab los yog? Koj twb tsis hnov koj tus ntxhab, tsis hnov koj tus ntxhab, tsis hnov koj tus ntxhab tshaj hab los. Yog, koj tas. Nws tseem tas koj tsw tshaj lawm, nws tseem ua tau txuas kag yus hab no na yog. Koj xav kom peb tas nrog koj noj ces koj txhob qhia li na, koj coj tuaj tom noj tas koj mam qhia. Koj twb tsis paub noj tas, koj twb tsis paub na, noj tas ces mam qhia. Cov txiv tsev paub tus ntxhab ntawd mas kuv xav tas ntshe kaum leej yuav tsis muaj ib tug. Cuaj leej mas kuv xav tas noj lawm ntsa tu yog tsis qab. Kuv ntse li ntawd. Ua li peb hais xwb, muab hoo kiag hnyav hnyav xwb ces tsis hnov tsw lawm ces pab tuaj txog ntua xwb noj tag qab kawg. Qab kawg qab kawg noo noo los txog no mam qhia tias. Hauv qab kawg twb tsis qab sav. Hauv qab kawg muaj muaj txo na.